Whakaloflahia tuhane e tau wala tatutupu ke lata mai awhiawhi nei. Whakamua kua mautua e tau whakaholoanga ke lata mai viri motuhia he maanga ko toi, kua whakailoa he takitaki ke he tau virianga, kua he tokoua alaua kua tuke tau hingoa ki tutu ke he virianga he maanga ko toi. Koe matua e ke pule he maanga ne whakaosi motuhia hana ngahua, ha koe tau puakianga mai he tau whakawhirianga, kua whiwhiri nā kai hako e tau puhala kua mumuitua e tau whakaroanga ke omonuo e lirifu e ke pule nei ki whafo he whalefone he motu. Sipihia ke he tau mata whakatuwhono ke mai ki ai e taha e ke pule ke nofo ke he mai he tau whonoanga. Koe mena ia ne whakailoa he whakatunu whono e viri mutuhia he maango toi moe whakamori ki ai e takitaki ke he tau virianga e aho kua whakatoka ke lata mai virianga nei. Koe mena ia ne toko ua laua ne kua amanaki ke oa atua ke he virianga mutuhia ko Mrs. Mokavaha moe matua e ke pule tuai ko Mr. Dion Taufitu. Ko Mrs. Mokavaha tu foka ia ke he virianga kua mole me taha matua taani he maanga ka kua moa ni he matua e ke pule tuai ko Mr. Dion Taufitu e na whoa ke he maanga. Koe aho ke whakahokwa e virianga mutuhia nei, koe aho tōrung furumataha he mahina nei hamasi. Koe tau whakaholoanga ke whakawhirianga tokolunga niwe ke hea hei niawhi ne nā kai longa mai loa ke he tau whakawhirianga civil mai criminal. Ono ni e whakawhirianga wa tuku ki mua he iki whakawhiri laha niwe koe lilifu ko Patrick Savage, whakamua ke uta kehe e taha whakamulianga he tāne moe hoana. Ke ua ki koe whakawhirianga he taha tangata ngahua whakatuwhono, koe whakawhiri he tau kua mole, moe kua nā kai hokosia e tau whakamulianga hana, ke he puakianga, he whakawhirianga tokolunga he motu, kua hiki foki e hana whakawhirianga ke whakahoko ke he mahina ha iulai he tau nei. Mai he tau whakawhirianga kua mua te lahi he likua, kua moa mai ke maanga ko Hiktawake, moe tū whakamua e whakawhirianga he matua ko Ian Hipa, nā kai whakamoria ia ke he tau hokotaki, kua whakatoka he whahinga hua leo leo, ke he taha e likua ni tupu ke maanga ko Hiktawake, kua hiki foki hana a whakawhirianga, ke liu whanongonong ki ai ke mahina ha iulai. Koe taha foki whakawhirianga matutaki ke tau likua I Hiktawake ki a laino tāhenga, hiki hana whakawhirianga ke he aho lotu he whahitapu nei. Whakahiku ke whakawhirianga koe hokotaki, kua tālanga I he tau leo leo ke lata mo Asian Salafasi, ke whakawanganga he kana wakau whana ni whakamore I e hokotaki, si amanaki ke whanongonong e whakawhirianga ai ke aho tuloto he whahitapu nei. Puaki foki he iki whakawhiri niawhi ke mautari e whuata nei, hakua ono ata ia ne ke whai mga aho ka no whuata ia ke whare pui pui. Koe tau whakawhirianga wala kele kele, kua kisia foki e tokolonga he tau mga whaoa kua whetoko ai ke he tau wala kele kele. Ma kisia foki marikis ke lunga he tau numela he tau totoko ke he tau wala kele kele, kua fuaki ke lata mo he tau whakaroanga he tau maanga mo e whakatuwhono. Ue tohi ali ke whakawhirianga ke tauwhi e tau whakaroanga kua whakatoka he whakatuwhono ke lata mo e tālanga he matakawi I lio lau a sele. Taha e whakawhirianga ke lata mo e wala kele kele I tuasea ke liua ki ai e pule ke whanua nei ke he mga whaoa. Koe whakawhirianga foki kua whakatoka ke lata mo e whanua lotu I alofi kua liliua tu foki ke he whakawhirianga sipihia mo e whanua lotu I makefu. Pese kua longa pia e tau whakawhirianga ka kua kisia manako he whakawhirianga tokolonga ke whai whiwhirianga ko mitaki ke lata mo lotu rosi kua tohi tau tohi ore. Amana ki e tau whakawhirianga nei ke whaosiosi ke he aho tuloto ke he whahitapu nei. Koe awhiawhi hawhaiumu ne whakahokwa e ta whakaroanga lata me te whahi whakawhiri ke omonuo e tahe tau iki whakawhiri fōu, moe whakauru e tahe papa fōu ke lata moe whakaweanga mahani ngahua whakawhiri hani we. Kua hokwa atua I tau lilifu hukui he whakatuwhono tau komisina, tau loia moe tau tangata ngahua ke whakawhirianga ke lata I moe ue whakaroanga. Whakamua kua omonua e taha iki whakawhiri fōu ki lo te whakawhirianga lahani we ko ia ko Justice Coxhead, ha kua nā kai malolo e taha iki whakawhiri ko Carter. Koe iki whakawhiri ko Coxhead kua whai mga aho whoka I a henga hua ki he whakawhirianga whanua New Zealand ke lata I moe tau mauri. Ke ua ki ne whakaurua e taha pepa whakamua niwe ke lata moe tau puhala whakangahua he tau whakawhirianga o ke tau whakaweanga mahani henga hua whakawhiri niwe. Kua whakamnuina moe tuwhatuwha I e pepa nei ke lau tōre tau iki whakawhiri moe tau tangata ngahua ke whakawhirianga. Tala haua he takitake whahinga hua whakawhiri ko Justin Kampala, koe pepa fōu nei
ne ko whakauru ke langmatai e tau whahi whakawhili ke lata mahalo tōla tau puhalanga hua mo e tau whakawihanga ke lata i mo e tau whiwhirianga. Koe matanga hua ke whakatokatoka me tālanga i PEP4 nei, ne kua tau si ai mo e langmataianga mai himdakau Pacific Judicial Developments, kua lahi whiawhia he talahau ia e whakatuwhanu pi hei whoki mo e whahinga hua ke tau whakaroanga nei, mua atu hākua kamata e tau whakawhirianga lahi motu ke he whahitapu nei. Koe aho nei ni kua hawhangi me kamata e taha whakaakuanga ke lata mo i tau fuata he motu. Koe whakaholoanga nei ne kua whakatokatoka himdakau fuata he motu koe NYC mo e whahinga hua whakamotu. Kua hoko mai paua ki ai e taha tangata whakaaku mai himdakau fuata he Auto Pacifica koe PYC ke tau se tau whakaakuanga. Kua whakatutala i mo i takitake himdakau fuata he motu hangao ke he tau ononoanga mo amana ki ang ke lata mo i tau whakaakuanga nei. Koe ononoanga ke he whahitapu nei, po ke laulahi he tau whakaakuanga, po ke whakaholoanga he tapu nei, koe lari ke iloa i tau manautu he tau whata, po hai whē i tau puhala ke whakahoro ki mua, po ke whakatoro ki mua e tonga hua he tau whata he motu nei hatu toro. Whai ama mana ki anga au e te kitaki he tau whata, pia ni mo e hākua komisi ke he tau nei ha koe manako lahi, po ke manako ke whakalaulahi atu, po ke whakahoro ki mua e tonga hua he tau whata, hai whē ni e tau puhala ke langamatai ke tau momui whata he motu nei hatu toro ko niwe. Koe matakau PYC ni kua ngahua mo i toko hongo furu e matakau fuata he Auto Pacifica mo i kua whita fuki ni whaula tau motu he mo e tau whakakuanga pehe nei ke tau e kua mole. Ko niwe motu whakamua ke lata me tau nei tō hoko atu fuki ke hatulunga mo i whalu motu fuki pia fuki ke whalu ne kua lali ke liriu ke whakatu hake haluturu tau matakau fuata. Ke tau whakakuanga whakalaulahi nei kua mahuinga ke mai longa he tau atu hau fuata e tau ngahua ke lata me asi hake he tau mui fuata. Ama mana ki lahi au e te kitaki he tau fuata ke tokolonga mai alo tōru ke he whahitapu nei, ke o mai, ke whanongonongo ki aia e matuwhini nei kua maike ke hoko mai ke motu, maike ke whakako, po ke iloa mai whalo puhala ke uta ke e tau whata he motu nei. Whakatumawanga ia fuki e uena he mtaka whata he motu ke he tau takitaki whata ke hoku atu ai ke he tau whakaakuanga nei, ni kua mana ki ai ke whakausia ai ki hahotu loto. Ko he pungi a whalaile kua mole ne tokolonga tu tangata ne kua tolo atu ai ke he aho make se he aonga he tau whanau i kiki. Ko he whakaholoanga nei ne kua whakatoka he aonga ke whakafua mai whakatau koloa ke asi tupe mai tau whakaholoanga he aonga. Ke matanga hua ke tōrua ke ha matola whakaholoanga. Ke kamate ha matola whakaholoanga ke ua e aho le tue matola tu tau se lan ke hike, tunge tau se mafti. Whamtapati matola ke lime e aho mafti, ke late mtu mtakau toko lima. Ke tahe mtakau hei sii, hahare, tufu, malau mo paeko. Siko inga ni e aho mafti ia me tue matola e tau lan ke late me tau kau ia. Katai api hei kaha a whalai te kamori ke late me mtakau ha paeko, si tui o se matola e lami kula. Ke late me mtakau hapai aku. Ka koe aho ni, le tau se matole matanga hua, e tamai ka hao me li whakatau, bring and buy, tungi whai uto papalai. Ke lali atu whalai whoki ka hage, kumi whoki whalu langmatai ke. Ke langmatai ke tau whanau bini me tau mamatua, ke late me tau sipote ko manako mo tau ki. Tau lahi whia tau whiaonga, me tau me hanga katoa ni hake do langmatai mahi do mamatua me do whanau tola hela he do langmatai mahi do mamatua siko mole whia me whakau e he do whianga hako meke e do mamatua ke kisia pihi e manako he aonga ke manako he do whanau ke kumi langmatai me ase do tupi ke late me do tau sini kau e lahi ke do mamatua wala tolo siko whakataha mai hao ni ke auloa ai ke mtanga hua ni ha primary school. Iloa mai fuki pesi ni kua ole atu ke he topo matua ke inga sia e te whanau mo e takitaha po ke ua ni e koloa he tama ki ta atu ki langatai kua mole e te koloa ni kua tausi he topo matua mai o atu ai fuki alu tūru ke langatai ke whakafua mo e whakatau. Koe tahana puhala nei me kua
ko mahuinga foki ha manako na lo tu ke lang matai ni lo tu kana ka yo le tupu tu mau ha ke do fa si ko pahala ni lo tu ha ye lo tu to mena ka ni mo ye si mana tu he ho mo la he pahala ni lo tu la he tu la he lang matai te mama tu ko mai foki na lo tu lang matai ke sale to ko he to fa no si ko long ha he to tama ni manako ni ke lang matai fu ka ko ni ta ke ya ha ke ko fi tek hia si komenea ne vave to kai he ha motola da poco ke osi ha enteko do ni fano tane to no batua to fa nga kau la ta ke se si pe fe wanga he hao to fa no he to se mo mona ke glas me ha ne ai mo ha ka mo puna ha ho he pung ni nei wala me manaki ha mo to yo mai fuki ta mai to kai fia mo ta ha na fo wa ha ke lo tu la de si mai long e he ni nga tau se mana he tu mala tu vai ni ho mo le ka be la ta he ke kwata ke la mata ya ke hala tu la tu pe mo wa ke la ta mai hala tu la ki se ai fo ke makau he te whanau ke lang matai mai fia ke whakaholoanga he aho mata ki puna ki ta mai fo ku kama ti ko ni ta mai fani haku sala ke la ta mo ma ke fe he to pa ne mo ha ne whakafue to kolo hao ai lo fiha tengah tu angin ni ke sayang ha kue faniu mo kus ko hai ne mata ka kita mai to kolo ya mata tanak ni mata vin si ko sale to kolo ham dol galat mai ngo lata mo to uniform spot ko tolu ni whakaholoanga mafti halo tone toi he tala hau mai tahe to whiaonga mo amana ki to mo e to tupi ni kwa lata ki tuku atu ka lata mo to sianga spote lahi foki whakawe heaonga hakwa holmita ki to whakaholoanga si tupi halo tolu whakawe halo tolu ki to matua pia i foki ni molo tolu ni kwa ua atu me whakatau i to koloa ke lata me whakaholoanga ia koe aho whaium ka mole atu ni whakahau koe whakaholoanga aho mehe kalisia ni we ke lata i mo tau nei koe matapat manatu mai aho koe whakamo yang he atua mai manga whaoa. Ne koe whiwhiri ai whoki mo whakamatapatua ki a taunga hua he kalisia mai tau nei. Koe aho me ne koe whamahani ai ke whakahoko langa tahe tau ke taualoa atua e tau e kalisia ke lolonga te whakaheke ke atua laulahi ke he tau lolonga tuai. Tā koe tau nei he talahaua he Palestine he kalisia niwe ko Reverend Arthur Pinia ne koe whiwhiri ni ke hawhangi ke whiwhiri anga he tau maanga mai ko laulahi alo tōru koe whiwhiri ke he tau salamo mai he tau tapu ke whakamatapatua ki alo tūru a tau lolongo. Koe taha wala whoki ni koe tau se mai tau poa fuaki pofua e koe ua whimawhae aftalani ko moa ki aho. Kai nā koe ono ia ki aho kai to mai ki he tau tupi nei ke langmatai e tau ngahua e talamitaki ki hinu. Pena e tau wala tatu tupu ni ko mō mai ke whakaploa atua i ke hawhewh nei amna ke liriu ke whulea whoki ke he te wala tatu tupu ke he awhiawhi atu loto. Nanofu amini ni pō ato liriu a te tōru ke whalewea.